اخوان المهم كنعتذروا على هذا اللايف القطع حيت لا بليبار اللي تجي لي يدير سينيال ما فهمتش علاش انا بنادم تيدير سينيال بغيت تستافد دخل تستافد ما بغيتيش ما تبقاش دير سينيال علاش دير سينيال باش تقطعنا اللايف راه كاين اللي باغي يستافد كاين تلاميذ معنا باغي يستافدوا ما باغيش يستافد هذا الشيء راه في سبيل الله نديرو حنا مثلا مرابحين منه حتى شي حاجه لا تخسروا الكونيكسيون عندنا لي فورم عندنا غير باش الكلام ديالنا يكونوا مرتاحين متفقين باش نوصلهم واحد المعلومه تعطيوها حنا فارغ واحد المعلومه عاطينا فارغ وما مخلصينش عليها الفلوس اللي كنشدو هما اللي كافيين هما باش خدامين هما اللي كافيين متفقين مزيان الوغ نكملوا في لا بيست دونك ravage la ville afin de sauver la ville il faut trouver le coupable de mort de qui de Léos le roi Léos c'est-à-dire l'ancien roi c'est-à-dire Léos أوديب لويبل مير لونكيت هو بنفسه مير لونكيت هو اللي قرر انه ياخذ داك لونكيت وقال على شكون هو مسؤول très bien alors c'est bien donc la vérité malheureusement était dévoilée et Odile crée ses yeux Jocaste se suicide il a quitté la ville et aussi abdiqué le trône renoncer du trône تخلى عن le trône ديالو على العرش ديالو تقي à ses deux fils Polynice et Éthiopie très bien Polynice et Éthiopie donc c'est l'histoire de Odile terminée commençons maintenant par l'histoire de qui l'histoire de deux frères ennemis أخوين العدوين هما إثيوب et Polynice Éthiopie et Polynice alors بارطاجيو الاخوان بارطاجيو حيت اللايف كنقطع دونك حاولوا انكم بارطاجيو الله يرضي عليكم بارطاجيو حاولوا انكم بارطاجيو باش نكملوا اللايف ديالنا حاولوا انكم تبارطاجيو الاخوان حاولوا انكم تبارطاجيو اللايف راه كنقطع دونك بارطاجيو في لي جروب سيل فو بلي بارطاجيو في لي جروب حيت اللايف كنقطع دونك فيت حاولوا انكم تبارطاجيو ما فهمتش انا بنادم علاش يدير سينيالي ما فهمتش انايا بارطاجيو الخوت حاولوا انكم بارطاجيو غادي نكملوا لنا اللايف ديالنا بارطاجيو الو وصلنا واحد الشيف غادي نكملوا هادشي راه دايرينو غير في سبيل الله راه ما رابحين معاكم والو هادشي راه غير في سبيل الله التلاميذ ديالنا حنا ما باغيش نديروا دي جروب باش نتخلصوا فيهم ولا نديروا شي حاجه دونك حنا درنا التلاميذ ديالنا غراتويتمون من عندنا متفقين الو حاولوا انكم تبارطاجيو الاخوان بارطاجيو دونك بارطاجيو لا فيديو باش نبداو ليكسبليكاسيون ديالنا on a terminé quoi le mythe d'Oedipe في اللايف الاول شرحنا لو ميت d'Oedipe يمكن لكم تشوفوه حيت كان قطعنا اللايف لا بليبار بقى يدير سينيال ما فهمتش انا علاش دونك وقعنا في مشكل وقطع اللايف وعاودناه ما تخليناش عليكم alors c'est bien غنمشيو دابا ليستوار دي دو فخير انمي يعني ليستوار ديالنا تاع لي دو فخير انمي الخوت اعداء alors جوج الخوت اللي هما اعداء alors دو فخير انمي الخوت اللي هما اعداء شكون هما اثيوب اي بولينيس Odile était chassé par ses deux frères. جراو على باهم. Alors Odile renonçait du trône, تخلى على العرش. À qui? À ses deux frères, à ses deux fils, Éthiopie et Polynice. Sont là. Très bien. Alors c'est bien. Donc, sont d'accord. L'histoire se commence. De deux frères. Les deux frères devaient gouverner alternativement. Chacun
une année. Les deux frères devaient gouverner alternativement chacun une année. يعني غادي يحكموا كل واحد غادي يحكي معاه. بدا إثيوبيا هو الأول. Très bien. Et lorsque le rôle ou le tour de Polynice vient, Éthiopie refuse de renoncer du trône à son frère. يعني أنه ما خلاش ما بغاش يتنازل الحكم ديالو دو فرير. بولينيس اش دار؟ جاب صحابو دونك واحد فئه اخرى اونسومبل دي برانس ويجمع على لا فيل. دونك لا غير éclate, une guerre totale éclate. ناض الحرب. Une bataille entre les deux frères. Et malheureusement, les deux frères sont morts dans cette bataille terrible. Les deux frères ماتوا في هذه الباتاي terrible. ماتوا في هذه لا باتاي terrible يعني قتلوا بجوج. Alors, elle reste qui? Créon. Alors, Créon, l'oncle d'Antigone et de Polynice et Éthiope et Ismène. Elle profite de l'occasion, elle profite de la situation. Step. La situation هذه من الوضعية هذه. Alors, nommez le roi. La première décision prise par Créon, alors, refuser d'enterrer le cadavre de Polynice. Pourquoi? Parce que le considérait Polynice comme un traître. اعتبر Polynice un traître, خائن. Très bien. Créon الملك اعتبر Polynice خائن. Mais Créon enterrait Éthiopie parce que elle considère Éthiopie comme un héros. واحد بطل. Donc قلنا أنه هو البطل. Voilà. Antigone, elle est contre qui? Contre la décision prise par son oncle. هي ضد القرار اللي خدا l'oncle ديالها. علاش؟ حيت في القديم si on n'entoure pas une personne elle ne trouve jamais le repos. إلى أننا ما دفناش شي واحد عمره ما تتلقى الراحة الأبدية ديالو تبقى ديما ناعسة. هو الفكرة ديالهم الإله ديالهم كانوا تيقولوا هادشي. مزيان. Alors l'histoire d'Antigone se commence. Sommes d'accord? C'est bien. Et après on commence le fiche pédagogique d'Antigone. Le fiche pédagogique d'Antigone. حاولوا أنكم تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم باش نبداو لا دوزيام بارتي. حاولوا أنكم تبارطاجيو الخوت باش نبداو لا دوزيام بارتي. خليو دي كومونتير حيت اللايف الأول راه مشى لينا. تري بيان. خليو دي كومونتير. خليو دي كومونتير s'il vous plaît. خليو دي كومونتير كانت عندكم با غراف. Alors c'est bien. Très bien. Alors, commençons par la fiche pédagogique d'Antigone. يعني la fiche pédagogique. L'auteur, l'écrivain, le siècle, les années d'apparition, d'écriture, de présentation, les personnages, le lieu, le temps, les indications spatio-temporelles. Très bien. Alors commençons par le titre. On a le titre de l'œuvre Antigone. البطلة ديالنا إيبونيم هي أنتيغون. البطلة ديالنا شنو هي؟ هنا هي أنتيغون. هي على مدار الفيلم كامل هي أنتيغون. Très bien. L'auteur جون أنوي. درت لكم هذا الأحمر علاش؟ راه ما تنقولوش جون أنوي، ما تنقولوش أنوي. لا بليبار تنطق تيقول لك سير جون أنوي. ما تنقولش أنوي. جون أنوي. هذه ما تنطقش. الأش ما تنطقوهاش. أنوي. ألو تقرا أنوي. هاد الأش سمع شي واحد نطق تقول لي راه خطأ ما تنطقش. صامت ما تنطقش حيت لا بليبار تنطقها. مزيان. كيف سياكل 20e siècle القرن العشرون. Très bien. 20e siècle. La date d'apparition, on a la date d'apparition, la date d'écriture et la date de présentation la première fois. La date d'écriture 1942. 1942. La date d'écriture 1942. La date de présentation 1944. 1944. يعني المرات الأولى هي 1942 كنت كتبات ولكن ما تعرضات أول مرة سيغ سين أو والتيات كنقول هي 1944. لو جون النوع ديالو تراجيدي موديرن. ألوغ تراجيدي موديرن
علاش هي tragédie moderne. On a le champ lexical tragique, عندنا la mort, tourisme, suicide, c'est bien. عندنا ولا pièce de théâtre. Une pièce de théâtre. ما تقولوش pièce théâtrale. تقولوا une pièce de théâtre. Une pièce de théâtre. ما تقولوش pièce théâtrale. Une pièce de théâtre. C'est bien alors une pièce de théâtre. Époque de l'action. L'époque de l'action, l'Antiquité grecque, le Coran, l'Yunani. L'Antiquité grecque. Très bien. La tonalité, les registres. Qu'il y a tragique, qu'il y a comique, qu'il y a pathétique, qu'il y a dramatique, qu'il y a satirique, qu'il y a polémique. Alors, qu'il y a comique. Donc, mais, Antigone, la tonalité dominante, ou le registre dominant, c'est tragique. Tragique, ما عنديش pathétique, ما عنديش comique, ما عنديش polémique, عندي tragique. C'est bien? Alors pour, علاش هي tragédie moderne؟ علاش؟ حيت في l'ancien شنو كديروا؟ كاين عندنا des actes, عندنا des scènes. Acte 2, acte 3, les scènes, on respecte les règles de théâtre. ولكن هنايا الكومبوزيسيون ديالها با d'acte ni de scène. ما فيهاش des actes, ما فيهاش des scènes. بحال مكتوبه ان ديالوغ ديريكتومون. بحال واحد الخطاب، بحال واحد ديالوغ اونتر دي بيرسون، بحال جوج تيهضروا. ما درناش لا سين 1 لا سين 2 لا سين 3، غير حنا لي بروف اللي قسمناها وصافي. تفهمتي؟ Alors, pas d'acte ni de scène. Le lieu de l'action, où se passe l'action. Où se passe l'action. Thème. Alors, passe thème. C'est bien. Thème. La vie thème. Bien. Alors, Antigone, titre, John Unwin, 20e siècle. La date d'écriture, 1942. La date de présentation, 1944. Genre, tragédie moderne, pièce de théâtre, époque de l'action, l'Antiquité grecque. La tonalité tragique. Composition, pas d'action, pas d'acte, né, de scène, le lieu de l'action, thème. Sans d'accord. Deuxième d'abord, le type de texte employé. Le type de texte. واش من انواع تاع النصوص اللي مستعمله لينا هنا؟ Alors, argumentatif. علاش؟ Parce qu'Antigone emploie des arguments pour convaincre Créon de la laisser d'enterrer son frère. تستعمل حجج وبراهين باش تقنع خالها باش يخليها دفن خوها. Créon, son oncle, emploie aussi des arguments afin de convaincre Antigone de renoncer de son projet de l'enterrement. حاول هو يدير des arguments ويقنعها باش تخلى على القرار ديالها باش تفل الاخ ديالها. طاطي لو prologue. شكون هو لو prologue؟ Personnage extérieur de la liste, de l'intrigue. Personnage extérieur de l'intrigue. Or, liste خارج la liste تاع البيرسوناج ولكن هو extérieur خارجي. شنو هو الرول ديالو؟ شنو هو الدور ديالو؟ Présenter les personnages, le lieu, le temps et l'action et tout ce qui va arriver à la fin de l'histoire. هنا فين الدور تاع البرولوج. في الكلاسين 1 كاين البرولوج اللي يحاول تيدوي لنا البيرسوناج لو ليو شنو كان واقع قبل. هذا هو البرولوج. لو كور هذا لو كور شكون هو لو كور؟ بريزونتي لوبينيون بوبليك يقدم لوبينيون بوبليك الرأي العام. alors بريزونتي تيمثل الرأي العام. شكون هو الرأي العام هذا؟ لو بوبل دو تيب شعب تيب هو الرأي العام. alors شعب الشعب ديال تيب. La notion de fatalité. La notion de fatalité. Alors, Maser Maktoum, t'as Antigone Chao. Antigone ne peut pas échapper de la mort. Antigone ne peut pas échapper de la mort. Antigone, impossible à notre mais le qadar ديالها شنو هو la mort. غتموت في الاخر. تبقي هذا هو مصير ديال Antigone. Bien. Très bien. Sommes d'accord. اللي ما فهمش دي كيسيون اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي كومونتير حنا غنحاولوا اننا نجاوبوا عليهم. مزيان غندوز لواحد البارتي لي زانديكاسيون تومبوريل. يسولكم واحد الكيسيون. Combien de fois Antigone a essayé d'enterrer son frère? Combien de fois Antigone a essayé d'enterrer son frère? شحال من مره حاولت تفل الاخ ديالها؟ Combien de fois? 2 fois, 3 fois, 4 fois. Combien? غنشوف لي كومونتير. دونك غنشوف لي كومونتير شحال من مره Antigone
في الاخ ديالها. الوغ شحال من مره حاولت انها تدفن الاخ ديالها. دونك شحال من مره حاولت تدفن الاخ دو فوا لوكيتا تري بيان دو فوا. نقص شويه الصوت راه كنسمعوك مزيان مي واخا صلاح شكرا. نحاول نقص الصوت شويه نرفع الصوت باش كلشي يفهم. الوغ دو فوا الاخرين شحال الوغ كومبيان دو فوا اونتيغون a essayé d'enterrer son frère دو فوا تري بيان. ما عندي ما نسالكم تري بيان دو فوا مزيان. الله يرضي عليكم تري بيان برافو عليكم راكم حاضرين وعارفين ليستوار اونتيير. دونك Antigone, à 4 heures du matin, c'est la première tentative. 4 heures du matin, première tentative. يعني 4 الصباح أول محاولة درتها أنتيغون. 4 الصباح c'est la première tentative. يعني أول محاولة. Midi, deuxième tentative. Midi, deuxième tentative. يعني محاولة ثانية. هي فاش le midi. 5 heures la fin de l'histoire. 5 heures la fin de l'histoire, c'est-à-dire Antigone n'arrêtait pas les gardes. Donc 2 fois. 4 heures du matin et le midi. C'est bien? Et 5 heures c'est la fin de l'histoire. Sommes d'accord? Très bien. Alors on peut effacer cette partie. Alors écoutez bien. Deuxième partie. Alors on dit le rapport des personnages avec les lois. Le rapport des personnages avec la loi. Très bien. Alors, je m'accorde. Alors, on a Antigone. هنا le rapport des personnages avec la loi. يعني كل واحد يحترم واحد la loi. Antigone respecte la loi divine. Antigone respecte la loi divine. تحترم القانون الإلهي. القانون الإلهي. C'est bien, alors respecte la loi divine. مؤمنة. تحترم القانون الإلهي. Crayon. Alors, crayon respecte la loi humaine. C'est bien. قانون إنساني. Alors, تحترم قانون اسمه قانون إنساني. Sommes d'accord? Antigone respecte la loi divine. Au crayon respecte la loi humaine. C'est bien. Alors, on passe. Très bien. Dans la partie A, les arguments d'Antigone. On a un les arguments. Très bien. On a les arguments présentés par Antigone afin de convaincre son oncle de la laisser d'enterrer son frère. شنو هما les arguments اللي قالت لنا باش أنها تحاول تفل الأخ ديالها باش تقنع كريون. C'est bien. Polynice, elle est sans. أول حاجة Polynice, elle est sans frère. Elle a le droit au repos. Elle a le droit au repos. يعني من الحق ديالو انه شنو؟ من الحق ديالو ارتاح. Très bien. Son devoir. Alors, le devoir de qui? D'Antigone et d'enterrer son devoir est d'enterrer son frère. Après, alors son devoir de enterrer son frère. يعني هنا شنو؟ أنتيغون عطاتنا دي زارغيمون باش تقنع شكون؟ الخال ديالها اللي هو كريون باش يخليها تفل خوها. إلي سون فخير ياك؟ إلى الدغوا أو غوبو من حقه أنه يرتاح في القديم
واحد الاسطوره تقول شنو الا ما دفناش لو كادار نوتخو جامي لو غوبو الا ما دفناش لو كادار عمرها ما تتلاقى لو غوبو مزيان الى الدوفوار دونك سون دوفوار اي دونتيغي سون فرير يعني من الواجب ديالها انها شنو انها تدفن الاخ ديالها مزيان دابا غنشوفوا لي زارغيمون اللي عطانا كريون c'est-à-dire le roi et l'oncle il est comment créé il est sévère strict قاسي horrible aussi alors considère Polynèse comme un traître alors Créon interdit l'enterrement donc interdit l'enterrement. Pourquoi? Parce qu'elle considère Polynèse comme un traître. Alors, comme un traître. تعتبر شنو؟ خائن. تعتبر Polynèse خائن. لهذا الراجل يدفن. طاقين هذا هما لي زارغيمون. Interdire l'enterrement parce qu'elle considérait Polynèse comme un traître. تعتبره خائن. واخا je me pose une question. Alors, quels sont les moyens employés par Antigone pour enterrer son frère? Deux moyens. شنو هو الوسائل اللي استعملت أنتيغون باش تدفن خوها؟ نعطيكم دقيقة ونشوف في لي كومونتير دقيقة ونشوف شنو هما لي مويان اللي دارت أنتيغون باش تدفن خوها. في دوك جوج المرات يلا. اش فرق ديالهم؟ الوغ شنو هما لي مويان شنو هما الوسائل اللي استعملات عامر بارطاجي عامر بارطاجي عامر الوغ شنو هما لي مويان اللي استعملات أنتيغون شنو هما لي مويان اللي استعملات أنتيغون بغيت كلشي يشارك دونك شنو استعملات باش تدفن خوها يلا فيت شنو دارت شنو هما الوسائل اللي استعملات الوغ شنو هما الوسائل اللي استعملات les ongles ah très bien nord ضحى c'est bien hein les ongles de sa main Z شكون اخر le devoir moral أميمة سي تا هو كاين واخا Z une petite pelle très bien مزيان أميمة voilà très bien la pelle Neymar très bien très bien alors مزيان très bien donc ça marque la pelle c'est bien de qui de son frère Polynèse واستعملت aussi ses mains alors les ongles aussi c'est-à-dire entre parenthèses sa main alors استعملت donc la première tentative استعملت la pelle de son frère استعملت البالة ديال خوها ولكن مالوغوزمون خلاتها فين الوغ خلاتها في تما الوغ لا بروميير تونتاتيف خلاتها حدا لو كادار لا دوزيام فوا استعملت لي زونغل فار تاع يديها الوغ مشات بحال هكا الوغ مشات باش تفن الاخ ديالها مزيان سون داكور دونك غندوزو لو شوا دو لا مور دونك في النظر ديالكم اسكو أنتيغون a choisi la mort ou la vie est-ce qu'Antigone a choisi la mort ou la vie واش اختارت الموت ولا الحياة قولوا لي علاش يلا اخوان لو شوا d'Antigone très bien alors le choix d'Antigone est-ce qu'Antigone a choisi la mort ou choisi la vie très bien c'est-à-dire la mort entre parenthèses c'est la mort et aussi la vie يلا شنو اخترت alors il a choisi quoi il ne choisit pas oui شنو اخترت oui شوف les commentaires alors Antigone شنو اخترت oui شنو اخترت الاخوان واش استعملت وسائل التعقيم عامر الوغ شنو اختارت الاخوان واش اختارت انها تموت ولا اختارت الحياه فوالا انا غنقول لكم شنو اختارت لا مور لا ما اختارتش لا مور اميمه دونك واخا انا غنشوف وغنشرح لكم مزيان واش اختارت لا مور ولا اختارت لا غنشرح لك وغنعطيك
l'explication. يلا انتبه معايا. Antigone ne choisit pas la mort. Elle ne choisit pas. Alors, elle ne choisit pas de mourir. ما اختارتش انها تموت. Mais elle a choisi de suivre son devoir d'enterrer son frère. Mais elle a choisi d'enterrer son frère. تعرفين ما اختارش تموت ولكن اختارت انها تدفن خوها وهذا هو السبب اللي غيخليها تعدم في الاخير وتموت. تعرفين على هذا هو السبب ما اختارش تموت ولكن اختارت انها تبع الدوفوار ديالها اللي قال لها انها خاصها تدفن خوها. دونك هذا هو لا كوز اللي خلاها على فان دو ليستوار ايلي كونداني باسكو elle s'oppose la loi proposée par Créon. On dit au début de la science que Créon interdit l'enterrement de Polynèse parce qu'il considère Polynèse comme un traître. C'est-à-dire la personne qui voulait ravager totalement la vie. Ils sont d'accord. Alors pour cette raison, je vous explique qu'Antigone ne choisit pas la mort, mais elle choisit d'enterrer son frère Polynèse et de suivre son devoir. C'est ça la raison principale. Ils sont d'accord? C'est bien. Alors notez cette information dans vos mémoires. Et n'oubliez pas cette information. Elle est très importante. Bon, commençons par la dernière partie. C'est la dernière partie avant que nous commençons l'explication ou une analyse profonde de la pièce d'Antigone. C'est la dernière partie, c'est-à-dire le comportement d'Antigone. Le comportement. Alors, le comportement d'Antigone. Caractère, عقلية ديالها، شخصية ديالها، شكل ديالها. Alors, كي دايرة هي؟ كي دايرة؟ Alors, elle est une petite fille. ياك؟ Elle est une petite fille, elle est Épouline. Je dis Épouline. Une petite fille maigre, ضعيفة, Épouline. Je dis Épouline, بطلة. Alors il y a le batala, Épouline. Alors il y a le batala. Et le rebelle, chien rebelle. Elle est rebelle, mutamarrida. Mutamarrida, elle est entêtée. Elle est entêtée, anida, sakat, balhajra. D'après, elle est aussi courageuse, une fille courageuse. Chien courageuse. Elle est courageuse, شجاعة. Alors, le comportement d'Antigone, une petite fille maigre, mince, ضعيفة, éponyme, c'est-à-dire بطلة, rebelle, متمردة, révolte, c'est-à dire elle révolte contre Créon, son oncle. Elle dépasse la loi de Créon, la loi posée par Créon, parce qu'il a un seul objectif dans sa vie, c'est d'enterrer le cadavre de son frère. Il a dit qu'il a le droit au repos, il était aussi son frère. Elle est entêtée, c'est-à-dire une tête de pierre, une tête de pierre. La dourouche gahna, ensemble l'hjar, pierre. Bien. Alors elle est courageuse. Elle est comment? Elle est courageuse. Par contre, sa sœur, elle est lâche. Elle n'est pas courageuse, elle est belle, charmante et aussi très belle. إخوان كما اللايف اللي عنده شي سؤال يخليه في الكومونتير. الحصة المقبلة غنديرو لا بواط ميرفاي دوزيام شابيتر وهكا هكا مشينا. لا عندكم دي كومونتير خليهم لي عندكم.